Aku baru saja selesai pekerjaanku dan aku ditugaskan oleh kapten untuk mencari tahu apa yang terjadi di kota Sakura dalam berita dari pagi hingga aku benar-benar penasaran. Bayangkan saja, berita itu bikin aku takut dan aku tak yakin bahwa warga Sakura telah berimigrasi untuk mencari tempat yang lebih aman. Setidaknya aku harus menemukan keberadaan anomali yang menyebabkan kota Sakura telah terjadi seperti ini. Aku tidak sangka, sangat tidak sangka perbuatannya benar-benar mengganggu. Ini membuat diriku sangat frustasi sekali kan. Bisa-bisanya dia datang ke sini. Chef, kamu anomali. Lihat saja, ini adalah senjata yang aku dapatkan dari kapten dan aku nanti kalau ketemu. Lihat saja kamu anomali. Aku benar-benar kesal dengan perbuatan yang kamu lakukan. Dan lihatlah, hari Natal tidak akan diadakan malam ini sebabkan perbuatanmu. Astaga, di depan itu kankah dia adalah anomali terowongan pocong? Iya, benar itu dia. Sebaiknya kamu akan kutembak. Dasar anomali. Rasakan ini anomali. Hancurlah kamu, hingga benar-benar kamu tidak pantas hidup di sini. Hancurlah kamu, wahai anomali. Lenyaplah kamu, sebab aku merasa diriku sangat frustasi melihat keberadaanmu. Hancurlah. Musnahlah kamu anomali. Iya, kekuatanmu tidak mempan bocah. Ini mau masukkan ke dalam portalmu sekarang juga. Hah? Bagaimana bisa hal itu terjadi? Tidak, aku tidak mau. Aku mohon. I've been waiting so long for someone to come back here. And now that you're here, I'm gonna give you a giant hug forever and ever and ever. What's the matter? You act like you don't want a hug. Everybody wants hugs, right? I know you'll come around sooner or later. But don't take too long to decide. I've been patient long enough. It's wearing off. Hello, little boy. Nice to see you. Oh, did you like it? Hello. Why don't I make up your mind for you? Come here! Oh, that really seemed to scare you. I'm not that scary, am I?
Tidak kusangka perjalanan ini benar-benar berat sekali. Aku harus menempuh hal yang paling mengerikan. Bagaimanapun itu sangat mengerikan. Aku tidak cantik lagi. Mataku ini diserang oleh anomali itu. Sangat-sangat menjengkelkan. Aku akan membuktikan rasa sakit yang aku alami akan kubalaskan kepadamu. Mungkin mataku yang satu karenamu, tapi akan kubalas dengan dua-duanya dan kuangsur. Matamu keduanya akan kuhancurkan anomali. Kamu membuat diriku sangat dan benar-benar tidak menyukai dirimu yang sangat jahat itu. Lihat saja kamu anomali. Jika mendapat kamu akan balas itu semua. Balas itu semua. Langkah lagi. Selangkah lagi anomali. Aku bisa mendapatkan dirimu itu yang sangat jahat. Lihat saja kamu. Astaga. Pas banget. Di depan itu bukankah dia anomali yang jahatnya minta ampun itu. Wah, pas banget. Kalau gue tembak kamu sekarang juga anomali. Rasakan ini. Rasakanlah. Hancurlah kamu. Dan musnah kamu dari kota Sakuraku. Benar-benar tidak menyukai diri kamu yang sangat menjengkelkan itu. Rasakan ini. Rasakanlah.